Khristu sungah kong it a zahtakhuai thuzui nu le pa u le naute, tuni sim lungdamna Lai Siangtho pen Marku a lian 1 a neu 14 pan 20na ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah bang muh hi hiam cih leh tuiphumpa John a kimat khit ciangin ah Topa Jesu in ah lungdamna thu tangkona hong kipan hi. Amah in bang gen masa hiam cih leh a hun hong tung ta hi. Na mawhna uh kisik kik unla lungdamna thu um un ci-in ah tangko hi. Hih pen ama gen masa hi. Bang hang, leitungah hong paina limlim pen eite mawhna tang dinga hong pai ahih manin ah na mawhna uh kisik kik un ci-in ah hong vaikhak hi. Leitungah mite khempeuh pen mawh nei mi vive ahih pen Topa Jesu in tel lua hi. Tua teng hong tankhia dinga hong pai ahih manin na mawhna uh kisik kik un ci-in ah hong hilh masa hi. Tua khit teh lungdamna thu um ding. Tua ahih manin ah eite kilamdan pen mawh nei vive hi mah taleng mawhna a kisik kik le a kisik kik lo in ah i kilamdang hi. Tua ahih leh mawhna i kisik kik ding dan Topa Jesu in ah lam hong hilh leuleu hi. Koici bangin kisik kik ding hi hiam cih leh Luka a lian 15 a neu 11 pan mawhna kisik kik ding zia pen tapa taimangpa thu tawh hong hilh hi. Tapa taimangpa in ah a pa kiang pan paikhia in ah a neihsa lamsa teng zang mang khin hi. Kisik mahmah hi. I kisik kikna tawh nopsakna kingah lo hi. Topa Jesu in eite pen a kisik kik ding beka hong deih hi lo a, amah tawh tawntung nuntak nopsakna luahkhawm ding deih ahih manin i kisik kik khit teh lungdamna thu um ding. Tua kisik kikna le upna kikalah bangteng sem ding cih pen tapa taimangpa tungtawnin hong hilh hi. Tapa taimangpa in kisik kik hi. A kisik kik khit teh um hi. Ka pa kiangah ciah kik leng hong sang ding hi ci um hi. Tua upna, kisik kikna le upna kikalah bang kisam leuleu, sepkhiat ding hong kisam hi. Aman a kisik kik le a up tawh khawl lo in ah khensatna nei a, hih panin ah ciah kik ning ci-in kithawi in ah ciah hi. A ciah kik khit ciangin ah a pa kiangah bangci, mawhsutna nei hi. Pa aw, Pasian mai le nangma mai-ah ka khial khin hi. Na ta cih dingin zong ka kilawm kei hi ci hi. Ahi zongin ah mawh a sut khit hang bek tawh nopsakna ngah nai lo. Bang kisam lai, mawh maisakna a ngah ding kisam lai. Ka pa in ah hong maisak ding hi cih pen ama upna hi pan hi. Ahi zongin ah a pa in ah na mawhna kong maisak hi, khedap hoih penpen na bulhsak un, khutzungbulh hoih penpen na pia un, bawngno thau penpen na gawh un a cih teh nopsakna ngah pan hi. Tua ahih manin ah kisik kikna tawh nopsakna ngah nai lo, mawhsutna tawh nopsakna ngah nai lo. Mawh maisakna a pia thei pa in ah mawh maisakna a piak ciangin ah nopsakna ngah pan hi. Tua ahih manin tuni in ah eite zong Topa Jesu in hong it mahmah ahih manin, amah in ah leitungah kisik un a cih khit teh bang hong teel, a nungzuipite hong teel hi. Peter te, Andrew, James, John a banban in ah hong teel in ah, tua khit ciangin ah bang hong hih hiam? Pawlpi hong phuan hi. Tua ahih manin ah Mate Lai Siangtho a lian 16 a neu 18na pan 19na a sim lehang, nang in Petru na hi, hih suang tungah ka pawlpi ka lam ding hi. Pawlpi hong lam khin, tua pawlpi pen hell khua kongkhakte in zo lo ding hi ci. Tua khit teh bang ci Peter kiangah, vantung gam kong honna tawhtangte nang kong pia hi ci a, kong pia ding hi, a pia hi ta. Lei-ah na hente vanah ka hen ding, lei-ah na phelte vanah ka phel ding. Tua ahih manin ah mawh maisakna piak theihna zong Peter tungah Catholic pawlpi sungah hong pia hi. Tua ahih manin ah kisik kik bek tawh ngah nawn lo, mawh i sut bek zong tawh kicing nai lo, mawh maisakna pia theite na mawhna kong maisak hi a cih teh lei-ah a phel teh vanah a kiphel ding hi pan hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Topa Jesu in ah mawh maisakna pen leitungah nusiat hi, vantungah pua to lo hi. Mi tampi takin ah telkhial in ah kisik peuh leng, um peuh leng ka ngah hi ci-in ah thu hilh ta lehang kisik mah ing ci. Kikhel nuam lo, mawhsut nuam lo. Mawhsutna pen Topa Jesu i deihna hi. Topa Jesu i deihna na zuih matengin ah mawhmaisakna ngah lo ding. Tua ahih manin Pasian in ah itna le hehpihna nei a, 77 vei na mawh hangin ah hong maisak hi ci. Bang hang? I kisik kik a mawh i sut le bek hong maisak hi. A kisik kik lo, mawh a sut lote in mawhmaisakna ngah lo hi. Upna bek tawh ngah lo hi. Dawite in zong um lua hi. A yang mawh sut nuam lo ahih manin gupkhiatna ngah lo hi. Tua ahih manin ah Pope Leo 14na in ah bang ci? Pasian in ah eite pen itna le hehpihna a tawntung in hong pia hi ci. Ahi zongin ah amah itna le hehpihna ciangtan nei hi ci. Tua a ciangtan pen bang? Kisik kikna tawh mawh i sut kei leh mawhmaina hong pia tuan lo hi ci. Tua pen hong itna, eite i suahtakna, lungsim takpi tawh amah i zuat ding a deihna. Tua ahih manin en i tel kul a, tuni in ah Topa Jesu in ah kisik kik ding hong hilh hi. Mawh sut ding zia zong hong hilh hi. Tapa taimangpa thu zong tawh hong hilh hi. Mawhmaisakna pen upmawh tawh ngah ding hi lo a, na bil tawh za ding, na mit tawh mu ding, siampipa kiang pai ding. Mawh na sut teh na mawhna kong maisak hi a cih teh maisakna ngah ding. Tua ahih manin tua leitungah mawhmaisakna pen a pawlpi sungah pia hi. Nungzuipite tungah pia hi. Tua ahih manin ah leitungah mawh a sut lo peuhmah vantungah mawhmaina ngah lo ding. Lei-ah mawh na sut khit leh, siampipa kiangah mawh na sut khit leh vantungah mawhmaina ngah ding. Tua ahih manin eite pen a kisik kik ciang bek tawh khawl ding hi lo, a um ciang bek tawh khawl ding hi lo. I zuih ding, i zuih khit teh, tapa taimangpa mah bang a pa kiang thum khit teh a pan tuuno thau penpen nang, bawngno thau penpen nang aw na cih teh nopsakna ngah pan. Tua ahih manin ah eite zong Topa Jesu i upna ah kisik kik ding, i mawhnate kisik kik ding, siampite kiang pai-in mawh sut ding, siampipa na mawhna kong maisak hi a cih teh mawhmaina ngah pan. Lei-ah mawh a sut lote in ah vanah pai thei lo. Tua ahih manin ah Topa Jesu hun lai mahmah in zong Judah uliante pen in ah Pasian umin Topa Jesu na um lo hi. Tulaitaka mawh a sut nuam lo Protestant-te, siampite kiang mawh a sut nuam lo Protestant-te tawh kibang kha ding hi. Pasian kiangah direct pai nuam ahih manin Topa Jesu in bang ci? Kei loin kuamah Pa kiang tung lo ding ci hi. Bang hang? Pasian in ah amah leitungah a sawl ahih manin a man thei lua hi. Amah lo tawh vantung gam tung lo ding ci. Tua mah bangin ah tuni in zong amah in bang ci? Lei-ah na hente vanah ka hen ding ci-in ah, lei-ah a nungzuipite kiangah mawh a sut lote pen vanah aman mawhmaina pia lo ding cih pen khauhtakin ngen hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i mawhna i kisik kik ding le i kikhel ding, mawh i sut ding, lei-ah mawhsutna i neih ding, tua khit teh nopsakna i ngah zawh nang hanciam ni. Tua mah i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.